just might kill this heart of mine. Good variety music. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakho kuhlala sikhule sizwe ngolwazi noXhuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. 24 imizuzu ibethile insimbi yaka 10 o'clock. I played you Brandy with Hardly Breathing. I also played you Robert Kelly, When a Woman Loves, Tony Braxton with Woman. Si ngokola no Phathiswa Futshane. She is a clinical nurse at Unjani Clinic based in Queenstown. Namhlanje sijonga common menstrual concerns as well as menstrual conditions. Ukhona ke yena ke pha ke in our Queenstown studios. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Molweni Chuma, ndiyabulela kakhulu ndibulisa nabaphulaphuli at large enkosi. Enkosi kakhulu siyabulela ndayithanda iqhiya yakho. Listen, namhlanje sijonga common concerns ze menstruation. But before we get to that, ndiyafuna siqale nge menstrual conditions. Yintoni unobangela wobana sizibone sesinezi conditions as abantu basetyhini? Menstrual conditions, I don't know whether uthetha ngo amenorrhea, no dysmenorrhea, no premenstrual na xa uthetha nge-conditions. Amenorrhea, it's when uqalile ukuya kwi-periods and then usuke all of a sudden uzibone sowungasaziboni i-periods zakho. Then ke ngonana kuye kuxhomekeke ukuba yintoni. Kungenzeka into bana it's because of i-treatment oyityayo oyisebenzisayo, okanye kungenzeka into bana kune-abnormality ekhoyo kuwe esibelekweni. Zizinto ezo ke ngonana kufuneka ziqatshelwe, funeka udibane mhlawumbi. I would recommend a gynecologist yona izokwazi ukugowa through i-depth of the condition into bana kwenzakalani. I-dysmenorrhea, it's when uba ne-cramps eza le abathi sisiluma ngesixhosa, uba neza cramps zibuhlungu ngeyona ndlela, abanye bade bavomite, abanye umntu kufumanisa into bana akakwazi ukwenza nto. Jonga Chuma, ibuhlungu kufa ke leyo. Sometimes uyirhabele nento bana ingathi ungalala phantsi kwii-tiles, ulale endaweni ebandayo, kungade kuthiwa unabubele xa seyifikile. Ndiyayazi ke because ndaqala umenstruate ndina-9 years. So abantu abayifumana kakhulu laa nto, ewe i-condition ekhoyo, but sometimes most of the time abanye babo ngabantu abaqala early ukumenstruate, abanye babo ngabantu abatshayayo nabaselayo xa bekwi-periods. Ziyabathanda ke la condition leyana, nayo kufuneke ijongiwe because sino-primary sino-secondary. Funeke ahambe umntu ayotshekishwa kwagqirha into bana akunanto ekhoyo na behind, mhlambi i-fibroids or i-cyst or whatever, okanye it's a condition on its own ezihambelayo nje, uyayibona. And then ke ngokunana kubekho i-premenstrual syndrome. Premenstrual syndrome zeza signs, zeza symptoms ibangathi ungumntu okhulelweyo, udikwe, ube irritated, ube ne-nausea, ube ne-headache, umzimba wakho udinwe, ube namaqhakuva, ube namabele ahlohlayo ingathi ukhulelwe. Zonke ezaa zinto eziyana, understand, zizinto ke ezihamba during i-menstruation. Ufumanisa into yoba hayi man ziyasubsida izinto, azinantitheni, uyayibona. Zezo ke i-conditions endicinga uba zizo ezo zifunayo. Enkosi. Enkosi kakhulu. You've mentioned indaba yobana you started menstruation you were 9 years. There is a question from Ulaukazi, umphulaphuli yam unengxaki ne. Umntana wakhe, I think she's 15 years old now. But akakayi exesheni. And she's worried because abantwana bakwi-age group yakhe bayile bayaya kwi-menstruation at this at age of 15. Inoba yintoni mhlawumbi unobangela wobana abe yena at age of 15 akakayi exesheni? Kukho kwanobangela wena Chusta. Qha ke ngonana into endizamcebisa yona uLaukazi, asifani singabantu.
All right. Asifani abanye abantu baya early kwi-periods, abanye abantu baya late. But ke yona into enzamxelela yona yile ithi funeka ayazi into yobana the late the menarche is the early the menopause. Andazi noba ndiya-understandeka na. The late menarche is the early the menopause. It means uba ngaba uqale late after 15 years, ne? After 15 years kwi-periods zakhe, it means uzawukhawuleza angene kwi-menopause. Angaya kwi-menopause ena-35, angaya kwi-menopause ena-38. Uyayibona, sinabantu ke ngokunana umntu ahlala ixesha engafumani imyeni. Then emveni koko athi xa ifumana umyeni abe ii-periods zakhe engaziboni, akakaze lo mntu waba namntwana. Ufuna umtshato, ufuna uba umntwana emtshatweni, ufumanisa into yobana ii-periods azikho. Xa esiya ekliniki kuthi hayi it's normal uzophinda futhi umenstruate, abe lo mntu lowo seleqale i-menopause. So funeke siyazi into yobana the late the menarche, the early the menopause, the early the menarche, the late the menopause. Njengoba ndaqala ndina 9 years. 9 years. I'm 50 next year and I'm not even looking forward for menopause because ndiyayazi into yobana andikazi ukuya kwi-menopause. So Okay. it's like that. Asiqali ngexesha elifanayo. All right. So ndifuna singene ke ngoku kumba where's menstrual concerns that are very much common. There is another question apha ebuzayo. I'm not sure if iya resonate na with as a common concerns sithetha ngazo. This person uthi I've been on contraceptives for the past 10 years. Ingaba meaning that xa uthintela mos wena phethe awuyi exesheni. I stand to be corrected. Ikhona ayaphi la maqanda? Ayaphi phethe? Ayike ngonawe. Ayaphi kusta la maqanda? Ayaphi la maqanda? Because kaloku ndandiyifundile i-female reproductive system kwa-life sciences. Ithi xa kufike i-menstrual cycle mos yomntu wasetyhini, xa elaa qanda liyahlala phaa, njengoba mos i-female reproductive ime ngolu hlobo ne, eli qanda lihlala apha kule ndawo lilinde i-sperm. If ever ubhuti uye wabelana ngesondo kweza date elaa qanda lihleli apha, sizawufika i-sperm and then phufu lihambe liyohlala kwisibeleko utsho ukwazi ukhulelwa. However, if ever laa qanda kude kwafika ixesha lobana kufika ixesha lakho lobana uye exesheni lingakhange lisuke, kungakhange kufike nto ezaliqhufuza phana, liphuma ke ngoku as igazi utsho uye kwi-menstruation. So if ndikwi-contraceptives mos isikiwe laa ndawo, ivaliwe laa ndawo leyana, ayikho, liyaphi elaa qanda? Liphaya elaa qanda. Liphaya elaa qanda. Ii-contraceptives ziyavala chusta uba kungayi sperm pha. Okay. And ke ngokunana njengoba kungayi sperm, njengoba usetsho uba iqanda liphaya iqanda, njengoba lisingazufika i-sperm uzawumenstruata xa kufuneke umenstruatile. But ke ngonana one of the side effects, uyandiva ke ngo? Yeah. Injongo yile nto kuthiwa yintoni kana nge-English yakwa-medical? Kuthiwa yintoni moyingcele, ndifuna eli gama silisebenzisayo. Yintoni, oh moyingcele, ayizuza ke ngoku, ndizayikhumbula. Injongo yokumenstruate, yokucwangcisa, yokupreventa, ayiyoba ndingamenstruate. Okay. Injongo kukuba ndingamithi. So one of moyingcele ndiyalifuna eli gama. One of i-side effects ze-contraception ezizi-injections Yeah. ndingangayi exesheni. Ayonjongo, ndifuna elaa gama. Ayonjongo yokuba mandimenstruate, ukupreventa kwam ibingeko kuba ndingayi exesheni.
ibikukuba ndivale ndingamithi, meaning that Yeah. elaqanda lawufika ixesha loba malikhuphe igazi fanuba likhuphe, but ke ngokunana one of the side effects zezokuba ndingayi exesheni, and loo nto leyo ayiafekthi thina sonke. Abanye bayaya kakuhle exesheni even though bekwi-injections. Okay. So because this person explained it ngolu Adverse, hlobo adverse event. adverse event. Okay. Yeah? Adverse event, something like that. Yinto oba ifana nento bana Xusta uselipanado ne, injongo Yeah. yoselipanado kukususa intlungu kuwe, then la Yes. panado ikwenze uhallucinate, ubone izinto thina esingaziboniyo, bene visual hallucination. Ayiyo injongo yakho yoba mawusele la panado, but ipanado ifike kuwe yasebenza ngenye indlela kwi-system yakho. Ndilibale ligama Xusta, ndizalikhumbula kodwa before Okay. sigqibe. It's fun. Nantsi ke ngoku enye ingxaki Pet. Uya there was also umphulaphuli futhi othi ikhona ingxaki xa ndisexesheni ndisezideyithini zam zokubana ndibe sexesheni, I can use i-panty liner instead of i-pad. Ndlela le igazi liphuma kancinci ngalo, and I can go imini yonke with i-panty liner. Kukho abanengxaki heavy bleeding, kukho abanengxaki andiyazi ngesiNgesi ibizwa njani, but igazi licontisa. Kwenzeka ntoni kwi-situation enjeyana? Ikhona into engekho right, kune-hormonal imbalance. Imbalance, And okay. also we need to know into bana lo mntu akukho medication ayityayo na, njengokuba benditshilo nakuqala. Ndicela into Okay. yoba lo mntu lo adibane ne-gynecologist ukwenzela into yoba azo-examinwa into yoba kwenzakalani exactly. Yes, kunabantu abane-heavy flow. I'm one of them, using i-Lillet plus i-Pampers. I'm no longer using i-pad, I'm using Pampers because Okay. of heavy flow. Since ndaba njalo, oko ndaqalayo nge-9 years ago. Yeah, understand? And when I went to the gynecologist, they said, there's nothing wrong with you. That's how you Okay. are. There's nothing wrong. So ndihleli apha ndiyazi into yobana jonga, I'm relaxed because there's nothing wrong with me. Kangangoba ndine-chronic anemia because of that. So akho nto irongo ngam. I'm not even concerned about it because there's nothing wrong with me. Ndiye kwi-different gynecologists telling me the very same thing. So whatever that you see ongekho ekwenza ungabikho comfortable, just go and seek help so that uzoyazi into yobana okay, lena into it's a normal thing for me. It might be abnormal komnye umuntu, but kum it's normal. So I am relaxed andinalo nexhala ngayo. But ube unga-assume and ungevi izinto ezithethwayo ngabantu kwi-community. Yiya kumntu ofaneleyo ukuku-examina and then akunikeze into evakalayo ozoqiniseka ngayo. Enkosi. Kukho into yobana iya-confuse indaba ye-menstrual cycle, because this month ndizawuya exesheni from 10th up until 15th of June. Next month ndiye hello bhuti, then next month bethunana, next month ndiye nge-first week kaJuly, kulaa nyanga ndiye nge-month end. Kutheni i-menstrual cycle itshintsha-tshintsha? Kusube kusenzeka ntoni xa itshintsha-tshintsha? Iyatshintsha-tshintsha. Ithi apha incwadi yam Xusta on that irregular menstrual bleeding. Yeah. Ithi menstrual bleeding is considered abnormal if it lasts 8 days or more, occurs more frequently than every 21 days or less frequently than every 45 days. So it's an irregular menstrual bleeding le sithetha ngayo. Yeah, understand? And then yintoni eyenza loo nto? It's because of the diet. Oh. Yes, because of the exercises, it's because of medical illnesses and stress. Funeka uyazi into yoba i-stress sakho sizawukwenza into yobana i-menstrual periods zakho zibe irregular.
Yeah, understand? And then if irregular menstrual bleeding for more than few cycles, it could indicate a more serious condition. Lanto bendiyitsho into yobana hamba mbofuna uncedo, suhlala nento ongayaziyo umuntu wesifazana ongekho sure ngayo into yoba kwenzakalani, because it might happen. Jonga, uba ngaba iyenzeka frequently into yakho ye-irregularities, sukuthi hayi umthetho wam ndinjena, yithi hayi umthetho wam ndinjena, ube uyazi into yobana une-information eyiyo ngawe, uyile kumntu oza kunceda, wahamba wofuna uncedo, waxelelwa ngumntu ofundele yona le situation ojongene nayo. Yeah, understand? Because kuthiwa it might be caused by i-hyperthyroidism ne-hypothyroidism and i-uncontrolled diabetes. Mhlawumbi awuzazi into yobana uneswekile. You understand? When you just take it as if hayi umthetho wami oko ndabanje, or i-elevated testosterone levels and i-hormonal imbalances njengoba benditshilo. So kuyafuneka ke ngunanto yoba masihambe siyofuna uncedo on that note. Imanke Pet. Ukhe wamention indaba yobana mhlambi une medical condition onayo. Ndiyakwazi into yobana ndivele ngenxeni yobana kukho esi sigulo ndinaso mhlambi nditya i-treatment yaso. Ndivele mhlambi ufumanise uba kule nyanga ndiyamisisha ukuya exesheni ndingayi nje at all. Andikho kwi-contraceptives, andikho nto enini, but ndingumntu nje ozityela i-treatment yam ndingayi at all. And then next month, all of a sudden, next month, linali lisithi gqi. Iyakwazi kwenzeka into enjalo? Iyakwazi Thusta, iyakwazi kwenzeka into enjalo, even na more than 3 months ungade ukholelwe uthi hayi ndikhulelwe, futhi wawukholelwa uqala ube nee-symptoms zomuntu okhulelweyo, kanti awukhulelwanga nje kwawena. It's because of the medication that you take. Xa ufika ke ngokunana ku-medical practitioner, uza kubuza into yobana akukho treatment osandukuyiqala engekaqhelani nomzimba wakho, and then uzabe seleyazi into yoba oh okay, it's because of that. Yho, okay. Ndifuna sizame sibuyele kwindaba ye-contraceptives, ne? And xa sivala, siyigxininise mhlawumbi indaba yobana xa ukwi-contraceptives, that doesn't mean into yobana awuzukwazi ukuya exesheni. I just want you to elaborate more on that, then siva. Ewe Thusta, ndiyayithanda loo nto leyo because ndine-questions ezininzi kakhulu ezitsho kanjalo. Ndiyahlaba mna sisiphethe ndikwiphethogen okanye ndikwidepo, but ndiyalibona igazi. Jonga, the main reason for you yoba uphakame uye ekliniki uyohlaba, it's because ubufuna ukungakhulelwa, ubungafuni ukungamenstruate. Ndisitsho nje Thusta, bakhona abantu abavalileyo abasahlabayo. Bona ke i-reason yabo yeyoba andifuni ulibona igazi. Yeah, understand? Andifuni umenstruate. Ubaleka ntoni mhlawumbi? Ubaleka i-dysmenorrhea. So masiyazi into yobana xa ukwi-prevention, it doesn't mean awuzulibona igazi, uzawulibona igazi. And you need to know into yoba naba bangaliboniyo igazi, it's not that abaliboni ncam abanye babo. Uba nayo la discharge i-brown ingathi yi-beef stock, uba nayo la discharge leyana athi xa iyokosula egqiba uchamatha uthi hayibo nantsi into ebrown apha embi enukayo kwenzakalani. It's because lela xesha fanele into yoba uyamenstruata ngalo, and noba ungaya ekliniki wenziwe i-urinalysis uzofumanisa into yobana umchamo wakho uzophuma unegazi. Why? Because likhona igazi lona bekufanele uba liyaphuma but alikho. Aliphumi ngenxa ye-complication yelantika ye-injection oyifakileyo. So it doesn't affect everybody. So if ever kuphuma la nto ingathi yi-Norox, akho nto irongo still. Akho nto irongo Thusta, akho nto irongo at all. Ya la zawuphela ezaa ntsuku ufanele uba uyamenstruata ngazo, Izawuhamba nayo ilantika i-beef stock yakho.
Okay. Next conversation sizabe sincokola ngendaba ye C-section. I'm looking forward to that. Enkosi kakhulu siyabulela ngexesha lakho. How do we get hold of you? Ndiyafumaneka emlungisi eKomani unjani clinic ukhona pha ndiyafumaneka eWhittley C eBoka Street kwesa street strato siya eclinic ndiyafumaneka phaya uyanifumana futhi ku-064 841 8297 uyanifumana futhi kuWhatsApp 061 535 8140 zinamba zenifumaneka kuzo ezo. Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu Pat siyabulela nathi. Enkosi Chusta Papa yini ndiyabulela baphulaphula. Get variety.